Mae Lled-ddargludyddion Cyfansawdd yn siapio ein bywydau. Maent yn sail i'r technolegau a ddefnyddiwn bob dydd, o'r ffôn yn ein llaw i'r delweddau digidol ar ein sgriniau. Os ydych chi'n gwylio hwn ar dabled, rydych chi'n dibynnu ar Lled-ddargludyddion Cyfansawdd. Silicon yw'r elfen a ddefnyddir fwyaf mewn electroneg, ond mae Lled-ddargludyddion Cyfansawdd yn defnyddio elfennau o grwpiau o bob ochr i silicon yn y tabl cyfnodol. Mae ein nodweddion materol yn galluogi technolegau newydd sy'n ehangu'n gyflym, 5G, awyr ofod, adnabod wynebau, cyfarthrebu data ar gyflymder uchel, delweddu mewn gofal iechyd a rhangrwyd pethau. Mae angen cyfuniad cymhleth o atomau ar y cymwysiadau hyn. Mae'r Sefydliad Lled-ddargludyddion Cyfansawdd, ICS, a rhai o'n cwmnïau partner yn gallu creu'r amodau tyfu penodol sydd eu hangen gyda pheiriannau hynod arbenigol a elwyr yn adweithyddion. Gyda chyllid gan gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop, mae ystafell lan ICS, sydd newydd ei hadnewyddu, yn cynnig cyfle i fusnesau fanteisio ar arbenigedd arloesol mewn saernïo, nodweddu a thechnoleg. Rydym ni'n cymryd y waffer CS foil, 4-6 ac yn y pen draw 8 modfedd mewn diamedr. Yna, rydym ni'n ei gorchuddio ac yn tynnu a gosod deunyddiau'n ddethol i greu strwythurau a dyfeisiau ar draws y waffer gyfan. Po fwyaf y waffer, y mwyaf o ddyfeisiau a'r hataf yw pob sglodyn CS. Yna, rydym ni'n gwirio gweithrediad y dyfeisiau unigol cyn iddynt gael eu hanfon i'r gadwyn gyflenwi ehangach. CS Connected yw clwstwr cyntaf y byd ar gyfer arbenigedd CS. Mae'n dod â llu o gwmnïau blaenllaw ar hyd yr M4 at ei gilydd. Mae gennym galon Gymreig, ond mae ein gweledigaeth yn fyd eang. Dim ond drwy gydweithio ag eraill y gallwn dyfu. Ymunwch â ni yw cartref arloesedd.